Muli bwanji ya Malawi nonse kwina kulikonse kumene muli. Lero ndi pa 24 March 2026. Iyayi, in the studio ndili ndekha countryman without the uncle. Koma iyayi Malawi, inetu ndabwera ndi nkhani yabwino kwambiri imene ndikufuna kuti inu ndi ine tigwiritse ntchito. Amalawi inutu mwakhala mukumva masiku apitawa kuti bungwe la zifwamba HRDC adachititsatu mkumano nkuyitanitsa mtolankhani nawauza mtolankhani kunena kuti akuti iwo pofika pa 21 ngati zimene iwo akufunazo sizichitika, akunena kuti iwo apanga mademo. Ndiye nkhani imene ndabweretsa pano ndiyoti ayi Amalawi inutu mukudziwa kunena kuti boma lija lapita lija lawo aja mtoliro lija laakulu aja opangisa kuti mvula kwa zaka 6 idasiya chifukwa chakuyipa kwa iwowo ija. Anthu aja adasetera makoma kuwasetera matisho alipo ku State House aja. Amene ajatu sikuti adangopita inde, koma iwo sadapitisise, adasiya anthu awo awiri oti apulumuse. Adasiya HRDC imeneyo, adasiyanso akuluakulu majaji adasiyanso. Iwo adapita awaja mtoliro, koma adasiya anthu awiri oti apulumuse, akaliyasa ndi gulu lawo la HRDC. Komanso adachita pulumoti nkuonjezera zaka za anthu ogwirira ntchito mboma ku judiciary kuti iwo azapulumuke pamawa. Ndi Amalawi ndi pemphotu ili kubwera chifukwa chonena kuti ifetu Amalawi anthu osauka ndi amene timavota. Inu munapitako kovota kuona mwenye ali pazere munapitako kovota kuwaona ajaji atayima panzere kuti akavota ajaji. Isamapita kokavota sizimakhuza nkomwe. Iwo amati ndi abwino, ali pabwino kale. Ndi Amalawi ndifuna ndikuwuzeni kuti ifetu ndi amene takhala tikuvutika. Ife ndi amene timakhala tikumva kuwawa anthu osauka. Bungwe ili la HRDC la Malawi mukupemphani siku limene azakonze mademo tiye tizapite. Tikazapita tizazozo tukakumana ndi munthu amene anatibweresera chipinjo 6 years kudya mpakana kumadya chitezi. Munthu uja wabwera ndi akupangitsa mademo. Ndiye ife tizapite ku mademo. Mademo tisakane iyayi, tizapite ku mademoko. Tikakhale nawo katikati mwa mademomo. Akazangoti mademo ake wayamba afuna ayambe kuyenda Amalawi. Amalawi tiye ndinchose mano. Iti salaze Amalawi mmenyene ameneyo, pondani ndithu pondani munthu iyaya Amalawi. Ayi nkoge tizokokakoka ameneyo tizankoge zokokakoka Amalawi. Ameneyo tu tizankoge zokokakoka zokokakoka Amalawi ameneyo tu tizangomaliza basi kummaliza. Andi Amalawi ifeyo ngati tifuna kupanga history pa dziko lonse lapansi ndionera kuti tinachosa chipani choyipa nkubweretsa APM amene mpaka nalero palibe akunena kuti ati APM abandalama. Ayi, ndi anthu ena ake amene ankapangisa kuti dziko la Malawi tizivutika tizikhapidwa tisamapake mademo ati akubwereranso ati mbwalo. Amalawi kuthibula usatinso kuthibula apolisi tauza kale kuti apolisi azangoyang'ana ngati zomwe ankapanga zija ankangoyang'anira na miwa zija. Apolisi ngati anayang'anira na miwa akumenyedwa ndi apolisi akabwere ulendo uno kumanteteza uyu ati waliyasa kaya wayasa kaya ndi wayasa kaya ndi waliyasa ndi anzachewo. Amalawi ayi tikakumane konkutu amene wawa kumademoko tiye tikakumane nawo konko. Awa ndofunika amati kuwaphetemula, awa ndofunika kuwaphetemula awawa maagenti awawa MCP wa ofunika kuzathibula. Tichoke uku tipite
ku anthu ogamula milandu. Anthu ogamula milandu inuyo muli mvuto. Anthu oyipa kwambiri inu. Inu si amene munapangisa Malawi kuti Amalawi avutike inu. Mutapanga za 50+1 mukuona ngati Amalawi anayiwala. Kuteko inuyo majaji inuyo inu. Inu musamale. Ndangokuwuzani kuti musamale chifukwa inuyo majaji inuyo anthu oweruza milandu a MCP inu amene muli kumatopu uku inuyo muthibulidwaso nanu mwasabang'ono. Muthibulidwa mwasabang'ono inuyo muthibulidwa. Mufuna muzipanga zogalukira mwakuseri pa zogamula zanu. Anthu azikwanjaja simunawuza kunena kuti asazamangidwezo simunanena ndinu. Nde mukuona ngati Amalawi zimeji akusekerera nazo. Mwasala ndinu. Inuyo tizakupangani sokole inuyo posachedwa pompa mupangidwa sokole. Tizachita kunena kuti jaji wina aliyese asazaduse sokudosa. Kumayenda pa ntcheupa abadi kumadusa iye mbendera petu. Koma kutitola chani. Lokutitolako jaji sonde janiso. Inu mazenda amene munapotoza ziko inu. Sinu amene munapotoza ziko mmalamulo inu. Angogusungana abale anu ku parliament kumomoti ayike malamulo ne akuti inuyo mphamvu zanuzo. Ati mmane akuti ati mphamvu zanuzo zili ngati za Yesu. Tikuona nazo. Tiziona mphamvu zanuzo.